Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Sizawuthetha ke ngendaba ephuma phaa kwenkwenkwenyana esencinci phaa uLuke kaBatman ethetha ke ngee-challenges okanye ke ngezinto ahlangana nazo phaa ngaphakathi ke kwiqela leKaizer Chiefs. Uthi kumfana omdala xa ebethetha nonondaba akukho nto ilula ukudlalela itimu enjengeKaizer Chiefs, elaa jezi liyasinda linzima. Utsho kumfana omdala utsho uthi ningabona mhlawumbi ngathi kulula xa nijongile, kodwa xa uphanga phakathi konke akukho lula ukunxiba elaa jezi leqela leKaizer Chiefs, liyasinda. Uthi umfana omdala okokuqala nje funeka elwele indawo yakhe, elwele into yokubana naye bathi abaqeqeshi bambone njengomdlali omele uba awuqala igame, ngoba uthi i-competition phaa ininzi kakhulu, kunzima, akukho lula. Uthi ke naye funeka ephamise iikawusi ke azibonakalise, alwe ukwenza into yokubana ke abaqeqeshi bakwazi ke ukumnikeza ntoni, ithuba. Nawukhumbula into yokubana kuluka kaBatman umfana omdala amaxesha amaninzi uhlala esitendini umfana omdala, beyilo xesha ke angene ke njengelalela njenge-reserve, mhlawumbi loo 15 minutes loo 10 minutes angela anikezwe yona adlala, akakalinikezwa ithuba eloneleyo. Njengoba niyazi into yokubana ke iKaizer Chiefs yalwa kakhulu xa ifuna babafana uBatman kunye noVelebhayi, yalwa yahamba iinkundla zamatyala, kodwa yabe ke iyanqoba, yabe ke iyawina, yabe ke iyabathatha abafana abadala ibafaka ngaphakathi. Akukho nzima lo mhlobo phaa kuVelebhayi, ngoba kusengathi ungene umcimbi wakhawuleza wawuhlasela wawubamba uVelebhayi. Into nje eshiyeke phaa kuye ubethwa ngabaqeqeshi abafuna ukumnikeza iposition yakhe ade ayicontrol, ade ayilawule. Unayo iposition phaa uVelebhayi, bekumele uba kule season nje kwayena uvele nje wamkelwa nje ngeposition yakhe, ngoba ufika umcimbi wakhawuleza wawubamba, wakhawuleza wawuhlasela, wawubamba izandla zozibini. Qha ke ngoku le nto ibilele phaa kubaqeqeshi, bebengafuni ukumnikeza elo thuba uVelebhayi. Masibuyela ngakule nkwenkwenyana ke esencinci nayo phaa umfana ke kaBatman odlala phaa kumajita ku-under 20 walapha eMzantsi Afrika, uba ndibala kakuhle, umfana omdala. Into eyenzekayo ke kumfana omdala, ndibona into yokubana ke kuba esemncinci babane bemthi qumbi, abafuni de bamelulela isandla, bamnikeze ithuba, njengoba naye sitsho le nkwenkwenyana sithi ke ewe i-happy kakhulu futhi ukuba phaa kwiqela leKaizer Chiefs yonwabile, kodwa kubalulekileyo funeka isebenze nzima ize ifumane yayo indawo. And itsho ke ithi ke kuba buhlungu xa izawungeniswa yona ibiKaizer Chiefs ibethwa, ngoba abantu abaninzi bajonga into yokubana mayize nomohluko. And ke ngoku xa uluze ibhola iKaizer Chiefs ibethwa, yenye ke into ethanda uba nzima, funeka uleqile uyodifenda. Kanti uthi kuba mnandi kakhulu kuye le 15 minutes ayiphiwayo, angene iKaizer Chiefs iwina. Uthi kuba lula kakhulu naye ukuba angakwazi ukuzibonakalisa ke ngoku. Yindlela kumfana omdala ke ebezithethelela ngayo phaa kwiintatheli kona ke esitsho kumfana omdala esithi ke ufuna ukuzimisela kakhulu ade afumane ke eyakhe indawo phaa ngaphakathi kwiqela leKaizer Chiefs. Wagqibezela ngelithi ke wonwabe kakhulu ke kukuba phaa kwiqela ke leKaizer Chiefs. Injalo ke baphulaphuli ke imeko ke kaLuka kaBatman. Ningake ningene ke nani ke nitsho ke nento yokubana niva njani. Ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.